Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Шупашкарти индустри паркӗнче пулса курчӗ. Регион ертӳҫи кунта тӗпленнӗ усламҫӑсемпе калаҫрӗ, предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Тӗплӗнрех Елена Дмитриева сюжетӗнче. Индустри паркне республикӑн экономикине аталантарас, усламҫӑсене инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме тивӗҫлӗ майсем туса парас тӗлӗшпе йӗркеленӗ. Ӑна ӗҫлеттерсе яма патшалӑх пӗтӗмпе 470 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Индустри паркӗн пӗрремӗш черетне 2015-мӗш ҫултах тума пуҫланӑ. Ҫул сарнӑ, шыв, ӑшӑ тата электричество кӗртнӗ. Паркри 10 лаптӑкран саккӑрӑшне усламҫӑсем йышӑннӑ. Виҫӗ предприяти – Бирс Арматура, Каскад, Турбаком Инвест – хӑйсен ӗҫне йӗркелесе янӑ та ӗнтӗ. Сӑмахран, Каскад пӗрлешӳре тӗрлӗ промышленноҫра усӑ курмалли электротехника хатӗрӗсем туса кӑлараҫҫӗ. Электрооборудование валли детальсем кӑларатпӑр. Ҫавӑнтах ак ҫакӑн пек детальсем. Розетка 12,10 на 400 тетпӗр. Ҫак деталь ҫинче цифрӑсем ҫыратӑп, унта контактсем лартаҫҫӗ. Тата СПНсем кӑларатпӑр, КВНсем, цилиндрический соединительсем кӑларатпӑр. Эп ҫак заводра уже 8 ҫул ӗҫлетӗп. Хӑнӑхса ҫитнӗ уже, йывӑр тесе каламастӑп. Ӗҫлеме пулать. Ҫамрӑксем те килеҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн патне. Ну, пенси ҫинчи ҫынсем те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗнче «Энергомаш» завод производство цехне хута яма хатӗрленет. Халӗ индустри паркӗнче предприятин администраципе лаборатори корпусӗ ӗҫлет. Цех уҫни хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май парӗ. Заводра пӗтӗмпе 80-на яхӑн ҫын вӑй хурать. Индустри паркӗн иккӗмӗш лаптӑкӗ 23 гектар йышӑнать. Кунта 12 фирма тӗпленме килӗшнӗ. Хальлӗхе пӗри хӑйӗн производствине йӗркелесе янӑ. Идеальная кровля тӗрлӗ виткӗч туса кӑларассипе 2012-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Валерий Васильев тӗп директор каланӑ тӑрӑх, компанире 12 ҫын вӑй хурать. Ҫитес вӑхӑтра вара рабочисен шутне 30-а ҫитермелле. Регион ертӳҫи Олег Николаев индустри паркӗнчи предприятисен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫапах та ҫитменлӗхсене те палӑртрӗ. Эпир куратпӑр ӗнтӗ, предпринимательсем хӑйсен производство объекчӗсене ҫакӑнта ҫӑмӑллӑнрах йӗркелеме пултараҫҫӗ. Анчах та калас пулать, ҫак ҫӑмӑллӑхсем пур пулин те пӑртак кӑлтӑксем те пур. Ҫак кӑлтӑксене паян эпир тӗпчерӗмӗр. Ҫитес вӑхӑтра вот ҫак кӑлтӑксене мӗнле урӑхларах йӗркелесе предпринимательсене ҫӑмӑллӑхсем кӳмелли пирки калаҫса татӑлса ҫӗнӗ йышӑнусем йышӑнӑпӑр. Каласа хӑварас пулать ӗнтӗ, кӑлтӑксем ҫав тери пысӑк темелли ҫук. Анчах та ҫак кӑлтӑкӗсем тен час-час тӗл пулса калаҫманнинчен пулса тухаҫ темелле пуль. Мӗншӗн тесен ытларах предпринимательсем тен патшалӑхӑн тӗрлӗ енлӗ пулӑшу мӗнле пуррисем пирки пӗлсех тӑмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вот паянхи кун тӗрлӗ енлӗ ресурс илсе тӑрас чухне кашни ресурс организаципе хӑйӗнпе калаҫнинчен, вӗсемпе ӗҫленинчен те ман шутпа пӑртак кансӗрлӗхсем пур. Ресурссемпе тивӗҫтерес кӑткӑс ыйтӑва Чӑваш Республикин аталану институчӗпе ҫитес вӑхӑтра сӳтсе явмалла. Индустри паркӗнче инвесторсене явӑҫтарассипе малалла ӗҫлеҫҫӗ. Эппин, кунта ҫӗнӗ предприятисем кӗҫех хута каймалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.